Tata Mafuta and I'm Mama Mafuta. That is what Siphokazi called us. My name is Laika. I was a supervisor, and I would like to extend my condolences, our condolences, unto the family of Siphokazi. She was a very humbled person and self-respected person. She was a soft-hearted person. I never had any problems with her. I would like to say as well that God has gained an angel. Her work is done. She was a good person. Fa wena uluchaba luphina unomvila lakho kufa kodwa ke sinethemba uchaba lokugqibela kukufa. Ntombi ebhaca, as we used to call you Ntombi ebhaca. You were so a strong woman, so respectful. Who will call Mrs. Noms as you used to call Mrs. Noms? Who will push production for line 1? We will miss you. You are so a strong woman. What a hard worker. We will miss you. Rest in peace till we meet again. This is Naulin. Spogie used to call me Sister Naulin. I would just like to convey my condolences to Spogie and her family, especially her son. I thought about something today, and the word of the Lord says that God made everything good in His time. And you know what? Good as a noun says that something that is made good is something useful, it's something helpful. And you know, Spogie was that to me. She was helpful, and she was a good person. She was a helpful person. She was a very hardworking person. And the character that stood out for me about Siphokazi is that she was very humble. You could ask her anything. She would do it. She wouldn't moan. She wouldn't nag. She's just that humble person, this humble spirit. And I want to tell the parents of Siphokazi that I had something good. I had something good in my time, my season. It was something good. I want to thank them for raising a wonderful daughter. A daughter that walked with me. And I don't think there could ever be any other Siphokazi Voyiya that was like her. She was something good to me. And I just want to say that be strong and know that there is Jehovah Jireh, that He's your provider. Siphokazi started working at BOS on the 14th of May 2014. Siphokazi was a very quiet and hard-working person. She can work on any line where the supervisors put her without back-chatting or getting angry for moving around. Siphokazi worked well with all the team members, and she was a very honest, trustworthy person. Siphokazi, may your beautiful soul rest in peace. Moyoni bethuna Eric lona abasebenza noSiphokazi. Inhliziyo zethu zonke ezibuhlungu olahlekelwa nguwe bhaca. Bekumnandi uba nawe. uThixo esiboleke wena wade ke ulafika imini yakho wade ke uThixo wakuthathela kuwe ezandleni. Siyambulela kuThixo ngosiboleka wena mabhaca lala ngoxolo. Was the only person that called me Muffy. Who's gonna call me Muffy now? To her son, I just want to tell him my deepest and earnest sympathy. We all loved your mommy. She was our Muffy. Siphokazi, othi Siphokazi ngabuthela ukuxoxa. So ulala kakuhle ushekazi. Uyawuhlala useziphizweni zethu. Sakubona kwelizayo. Enkosi. Hamba kakuhle ntombazana. Molweni, igama lam ndinguSihle. Ndizothetha ngoSiphokazi. uSiphokazi ndifike siphangela kwaBuzz on 2018. Ndafika ke nyani ke sasebenza naye indim nomnye uSiphoki 8 immediate kwa-Len 11. uSiphokazi ingumntu xa ekuchazela uba usebenza njani na wathi if uba umameli ke bevela kuxelela uzibona abantu ntontoni kanjalo ufuna uyazi uba ufuna ntoni na uzosebenza kanjani na, but if uba umameli yonke loo nto uza kuyeka. Ebesibiza ngoba singabantwana bakhe nanoSiphokazi. Sisebenzile naye kumnandi kunjalo, andiye ndaphinde ndahlala nakweli cala lakhe ePhilippi. Sisebenzile naye uSiphokazi kumnandi. Ebesithi kakucacele akuchazele kubizele ecaleni athi uzungamameli ibingumntu ke wethanda udlala biza uthi uzungamameli ibhichi wena uyazi bosuke endaweni na. Ngumntu ka ungamameliyo athi ke ungalingo sensisho ibe ngumntu oqhulayo ohlekayo
even noba somchazele into yakho umhlambi uzawuxelela awuhlebele icala akubizele ecaleni senshows uba sibe ngumntu orayithi. So ukugula kwakhe ibemane igula kube ngumntu ephuma last year I think bekwagula phuma esibhedlele phela warayithi. Now kwiintsuku zakhe ngoku sezohamba ndiyile kuye ndovizithela eMitchells Plain koosista bakhe ndahlala naye ndambona uba noko ungumntu ozophakama. Nangalaa mini ezothathwa ngabazali bakhe ngalaa mhla agoduka ezogoduka okanye engakusa ndiyile elanto phaa kuye kwabo phaa endlini. Ndafika ndithi heyi ntombi asifuna ubheka ingcubo thina. Ayisithi hayi uba ndawunyathela koshe komjoli ndizophakama. So sibe nethemba even etransportini because besihamba sonke masitransport because behlala endaweni eyi-one. So bendimane ndibavisa ii-voice note zakhe ndimane ndisithini. But kwiintsuku zokugqibela phaa I think noba uthetha naye ndigqibele naye nge-1st of this month ndangathethi ndimbona uba awuthetha apha phela ndingazivi yaqhawuqhawuka kwi-voice note. Ndaye ndathetha noAsanda ndimane ndibuza kuye. So nge-3 wabe ndichazele uba akukuhlanga ukuxhomisa amehlo but ndabe ndithemba uba hayi uthi uzovuka. Uba ke ndizova ngoMvulo xa ndiphangela imini xa sifika ndifumana umphanga wakhe uthi uSiphokazi usishiyile. So kube buhlungu benjalo but kuba singakwazanga ndingakwazanga ukuza ushe mjoli qubula she lala ngoxolo ntombi ebhaca sohlala sikukhumbula usentliziyweni zethu.